بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. باب النكرة والمعرفة. Ini bab masalah nakirah lawan ma'rifah. Jadi isim itu memandang kema'rifahan dan nakirahnya hanya terbagi kepada dua, nakirah lawan ma'rifah. Nakirah itu jadi kita umum lah, umum. Ma'rifah itu lebih spesifik. Nah, kena apa saja nang membuat ma'rifah itu spesifik, spesial, jadi kita lebih khusus, yaitu kena ada lima macam. الاسم ضربان, isim itu dua macam. Yang pertama, أحدهما النكرة وهي الأصل. Pertama isim nakirah dan itu adalah kalimah yang asal. Yaitu didahuluakan lah. الأصل يقتضي التقدم. Asal itu menuntut badahulu. وهي itu nakirah. كل اسم شائع في جنسه لا يختص به واحد دون آخر. Setiap isim شائع yang mengumumi, mencakup dalam segala jenisnya. رجل isim mencakup semua orang-orang yang dalam kategori laki-laki rajul itu. Di situ masuk Utuh, Udin, Amat, Sermaden, ya ada? Nah, masuk di situ. لا يختص به واحد. Yang kada tertentu dengan isim tu satu saja, bukan yang lain. Kita bisa terbuat barataan. Semua jenisnya masuk. Contoh كرجل, seperti rajul, وفرس, dan faras kuda. Rajul lawan faras kuda. Faras tu حيوان سهل, hewan nang bisa memekik. Kuda masuk, zebra masuk. Apa lagi? Hah? Unta lain. Kuda, himar. Apa lagi? Rusa. Masuk ke rusa. Ya kah? Yang sejenis kayak itulah. Nah, contoh unggas. Itu kan nakirah. Masuk di situ apa? Ayam, itik, bebek, nah sama aja. Burung. وكتاب, dan kitab. Nah, masuk di situ kitab. Kitab Mutammimah, Qatar, Syujur, Injil. Nah, masuk jua. Kehabisan mengaji kitab sudah mereka Injil-Injil dikajinya. Nah, bes. وتقريبها, dan nang paling hampir takrif daripada itu nakirah, إلى الفهم, supaya mudah difaham, أن يقال, bahwa bisa dikatakan النكرة, nakirah tu كل ما صلح دخول الألف واللام, setiap isim nang layak menggunakan alif lam. Ini isim bisa dipakaiani alif lam. Nah, sebelum pakai alif lam itu nakirah tu inya. Nah, nakirah. Kalau sudah beralif lam ya ma'rifah. Nah. Contoh, كرجل, nya mun kada bermisal tu kada jelas. جزئي يذكر لإيضاح القاعدة. Satu potongan, satu skip lah, dan di situ ada disebutkan untuk menjelaskan kaidah. Kaidahnya apa di sini? Kaidahnya itu setiap isim yang bisa menerima alif lam. Contohnya siapa? رجل. Nah, atau امرأة, laki-laki atau امرأة, perempuan, wanita, acil. Oh, iya. Nah, mana? وثوب, pakaian. Nah, lihat semua itu bisa didatangkan alif lam. الرجل, الامرأة, الثوب. Nah, paham? Nah, sebelum inya menggunakan alif lam seperti رجل, امرأة, dan ثوب, itu nakirah. Satu takrifnya. Yang kedua takrifnya أو كل ما وقع موقع ما يصلح دخول الألف واللام. Atau setiap isim yang inya bisa duduk menempati tempat orang nang bisa menggunakan alif lam. Orang tu sebenarnya kada bealif lam, tapi inya menempati tempat nang bealif lam. Seperti ذي. ذي itu kada bealif lam, الذي, الذو. Ya kada? Nah, tapi inya di situ menempati seseorang lafaz sahib. Nang mana sahib itu bisa bealif lam. Ialah الصاحب. Bes. Nah, itu nakirah. Anu, lampu seharusnya di situ seharusnya. Nah, maya kala betarang mau Husin. Nah, kemudian yang kedua, ad-darbus tsani wad darbus tsani, macam yang kedua dari bentuk isim. Al-ma'rifatu ialah ma'rifah. Nah, mengenal itu ma'rifah. Nah, apa itu ma'rifah? Wah, yaitu ma'rifah nang mana hulo? Jangan betakon bila ma'rifah itu terdiri dari lima macam atau enam macam. Nah, lawan idofatnya ya lah. Itu nang mana dulu? Jangan langsung ditakrifkan. Luput ikam. Nah, wahia itu ma'rifah sittatu anwa'in, enam macam lawan nang idofat salah satunya lah. Nah, itu enam macam. Pertama, al-mudmaru, mudmar. Nah, baru ditakrifkan mudmar. Ya lah. Yang kedua al-alamu, baru isim alam. Yang ketiga hanyar al-isyarah, isim isyarat, kena lah. Hanyar isim mausul, hanyar orang nang baalif lam, hanyar orang nang baidafat kepada salah satu nang lima di atas itu. Nah, pertama mana al-mudmaru, mudmar damir. Wahia itu mudmar a'rafuha, paling ma'rifah itu, ma'rifah itu adalah mudmar. A'rafuha a'raful ma'arif. Paling ma'rifah dari segala ma'rifah. Tentunya ini setelah lafzul jalalah lah. Setelah lafaz-lafaz nama Allah. Itu paling ma'rifah itu adalah isim mudmar. Isim mudmar. Isim domir bahasa kita. Isim domir. Ma dalla ala mutakallimin au mukhatabin au ghaibin. Itu ta'rif mudmar. Lafaz dalla yang menunjukkan atas mutakallim. Ana lawan nehna. Apa lagi? Au mukhatabin. Iya nang ante antum antum. Mana antum nih? Turun kah? Antum. Au ala ghaibin, atau damir nang menunjukkan atas gaib. Ya kala? Gaib tu man laisa mutakalliman wala mukhataban, bukan mutakallim, bukan mukhatab tu gaib. Bukannya gaib-gaib alam gaib nang kuntilanak, hantu, genderuwo, jin, tuyul tu lain. Gaib itu man laisa mutakalliman, orang yang bukan mutakallim dan bukan pula mukhatab. Tadi kan arti damir dulu. Ma dalla ala mutakallimin au mukhatabin au ghaibin. Lafaz yang menunjukkan kepada mutakallim. Mutakallim itu ta'rifnya al-mutakallim huwa, mutakallim huwa. Man aujaha al-kalama. Orang yang mendatangkan, mentawajuhkan, menghadapkan al-kalam akan pembicaraan. Pembicara bahasa kita. Aku, ya nang ana. Atau nahnu atau nehna, ya nang kami. Kami. Seorangan, cuman kami itu aku untuk seorangan, kami, aku aja. Lagi kan ini mutakallim wahdah itu seorangan. Kalau nahnu kami berarti mutakallim wahdah sendirian au wa ma'ahu gairuh. Tapi bersama seorang tadi ada orang lain, ya nang kami. Kita bersama, kita. Au mu'azzim nafsah, atau bisa juga menggunakan nehna itu tapi nya membesarkan dirinya, mengagungkan dirinya. Kami anu aja. Lawan siapa pian pakacil? Seorangan, maksudnya kami. Ini membesarkan diri, takabur nih. Allah Ta'ala bakami-kami, nahnu khalaqna. Kada apa-apa Allah. Al-kibriya urida ridai faman naza'ani alqaituhu finnar. Itu kan hadis kudusi. Sifat takabur itu jar Allah Ta'ala itu adalah selendangku, ya wajar Tuhan takabur. Seorang nyawa siapa? Maulah napa ada? Maulah bintang sebiji di langit. Kadada handak batakabur. Jangan bapandir bakami-kami tu, biasakanlah kami anu ai, atau kita nah. Kalau kita ini ini. Surangan bakita-kita pandir, kada usah lah, kada usah. Baba aku gin atau ulun takabur tuh. Tu biasanya himai kayak ini. Bapandir lah, sebagian lah bapandir lawan orang mengaji. Seorang nih tuha bapandir lawan orang mengaji. Handak baaku katanya nih orang mengaji atau tuan guru. Handak baikam, baaku baikam nih tuan guru seorang. Dek. Handak baulun. Seorang tuha barangnya. Tuha barangnya nih. Jadi paksa bekita, kita, wah, membesarkan diri. Mu'azzim nafsah. Kada usah bekita-kita pandir. Aku, aku orang ya, atau saya, atau unda. Nah, itu mutakallim. Yang kedua mukhatab. Mukhatab itu adalah man yutawajjahul kalam. Orang yutawajjah, yang diarahkan orang itu al-kalamu akan kalam. Yang didatangkan pembicaraan, dihadapkan pembicaraan. Abdurrahman, aku bepandir lawan ikam. Nang kupandirakan ni lawan siapa? Lawan ikam. Ni ikam tu mukhatab. Nah, amunnya orang tu nah dipandiri kada menyahut-nyahut kaya tunggul. Itu lain mukhatab. Nya kan kada kawa dihadapkan pembicaraan. Dipandiri, kita makanan kah jar. Ayo lakasi, lakasi jar. Lakas pang lah. Atau kita mengajian kah jar. Ranai himai kaya tunggul. Semanit hanyar menyahuti, oh slow respon. Kita makanan kah jar. Oh lakasi, lakasi, di mana, di mana jar kita. Masak apa jar? Masakan kah jar. Lakas. Dan makan ya aja pang. Nah, itu mukhatab man yutawajjahul kalam. Adapun gaib itu man laisa mutakallim, bukan orang pertama, wala mukhataban, bukan pula orang kedua. Ngapa kukus ini? Kukus saranjana kah? Ini parak sudah nah, saranjana main. Nah, itu domir. Nah, ini lebih ma'rifah. Nang kedua lagi ma'rifah itu al-alamu fi sahih, isim alam. Nama, alam tu nah, nama. Sama ada nama pribadi manusia, nama kelompok, nama kota, nama surga, nama apapun, itu semuanya ma'rifah. Nah, ma'rifah. Nah, ini tentunya ini menurut Imam siapa? Imam Sibawaihi. Nah, Sibawaihi. Apa? Imam Khalil lah. Nang paling ma'rifah itu adalah domir. Tapi menurut Imam Sibawaihi tidak. Nang paling ma'rifah itu adalah isim alam. Mak nang lebih kenal, lebih dekat, lebih spesifik itu adalah isim alam. Jadi pernah diangkat satu cerita lah. Imam Sibawaihi dan Imam Khalil ini, Imam Sibawaihi itu murid oleh Imam Khalil. Jadi Imam Sibawaihi ini mengaji, ujar Imam Khalil, paling ma'rifah itu domir. Lalu Imam Sibawaihi ini kada. Ulun guru ai kada sependapat lawan pian. Ulun, menurut ulun nang paling ma'rifah itu ada isim alam. Kada apa-apa ya mahual. Kada apa-apa mahual guru tu, nang penting ada argumentasi ya, ada dalil. Membantah argumentasi orang tu dengan dalil. Dengan dalil, dalil dengan dalil, hujah dengan hujah. Nah, menurutku sih itu salah pang jar. Kenapa dalil ikam? Perasaanku ya, kada kawa kaya perasaan lah. Nah, kemudian baranai Imam Sibawaihi ini dipadahkan gurunya karas, orang tuha hari kan karas pang. Pada satu malam Imam Sibawaihi bailang kanu Imam Khalil. Imam Khalil di dalam rumah lalu dikatuk oleh Imam Sibawaihi rumah tadi. Tok tok tok. Lalu Imam Khalil batakun di dalam, "Man fil bab?" Siapa di lawang? Di luar siapa nih? Di luar siapa? Lalu ujar Imam Sibawaihi, "Ana," menggunakan kata-kata isim domir. Aku. Lalu batakun lagi Imam Khalil ini di luar nih kada kenal di luar tu siapa, kada ma'rifah lagi. "Man fil bab?" Siapa di luar? "Ana," jar sidin. Aku. Siapa aku, aku ini? Nang ketiga batakun, "Man fil bab?" Siapa di luar? Menyebut sidin dengan nama sidin, Sibawaihi. Nah, lalu sadar Imam Khalil ini. Sadar. Sakalinya dasar bujur lebih kenal disebutkan nama ketimbang disebutkan domir. Lalu berdoa Imam Khalil, "Ya Allah, mudahan kada berkat inya tu kita." Dah kau dihual murid, ya, mudahan kada berkat. Saurang mangaji kulir, dihual murid, alim murid kulir. Menerima keahlian murid, nah, lalu kada berkat, habis jalan sudah mah. Jadi Imam Khalil berdoa, "Ya Allah, bari ulun ilmu nang ilmu tu nang kadada di diri Sibawaihi." Nah, lalu Imam Khalil ni berjalan ke Sungai Pinang. Tukang pandai, kan Sungai Pinang lah, tok ning tok ning lah. Tang ting tong tang ting tong. Nah, lalu sidin seolah-olah situ hanyut orang jiwa seni nih, mai. Mendengar tok neng tok neng tuh kayak musik. Tong neng tong neng tong neng, paulun mapailun paulun mapu, jadi bahar. Mustafilun mustafiu, jadi bahar. Dihitung-hitung sidin kira-kira beberapa ratusan pandai dikumpulakan sidin bunyinya ngitu. Bunyinya, bunyi-bunyi itu ada 14 macam kalau matai. Lalu 14 timbangan, yaitu 14 bahar. Nah, 14 bahar. Ya nang dari not do re mi fa sol la si do itu tuh dari situ jua ambilannya, dari 14 bahar itu jua. Nah, tong neng tong neng. Nah, lalu jadi not. Nah, jadi nada timbangan syair. Nah, jadi baisian ilmu itu sidin lah. Jadi hujung-hujungnya ya manang guru jua kena itu daripada murid lah. Orang jiwa seni ini kan jangan mendengar tok neng nang jelas-jelas kayak musik sudah. Panci gin ditawing gugur hibai no elengnya. Jadi ini ada keluarga sih. Mereka kanakan gugur panci ditawing. Ibu panci ngapa kayak waktu itu gugur kucing bakalahi panci ini guguran ya tiba jugit, oh Joko Sadang nih marma Imam Khalil gitu Joko alah. Bes, bes. Nah, itu. Nang kedua summal alamu, kemudian tingkatan makrifah kedua itu isim alam. Summal isyarat, kemudian isim isyarat. Summal mausul, kemudian isim mausul. Summal mu'arab, kemudian orang nang dimakrifahkan bil adat dengan alif lam. Isim isyarat itu dah ya, hadza hazi itu isyarat. Mausul allazi allazani. Dan kemudian orang dimakrifahkan dengan alif lam. Ar-rajul. Wasadis yang keenam, ini pada hakikatnya nang lima di atas tujuh pang, cuman ya kada bersandar nih. Ma udifa, orang nang kada beisian ngapa-ngapa, tapi nya bersandar ila wahidin min hadzal minha, nang bersandar kepada salah satu dari nang lima di atas. Wa huwa fi rutbati ma udifa ilaihi ilal ismul mudhaf ila dhamir fa innahu fi rutbatil alam. Nah, ini isim nang bersandar lawan orang nang makrifah, maka hukumnya juga makrifah. Ya kada? Makrifah hukumnya juga. Ma aflaha man aflaha illa bi sohbati man aflaha. Kada beruntung orang nang beruntung itu kecuali bakawan lawan orang nang beruntung. Itu aja. Nih, umur ikam berapa Sarmadan? Berapa? 15? 15 tahun. Ikam ni nah, di umur 40 tahun kena, handak jadi ngapa ikam? Di sini, di 15 tahun nih, ikam menentuakan dulu. Oh, aku handak jadi ulama, bakawan lawan orang ulama. Oh, aku handak orang hiker, bakawan lawan orang nang ahli hiker jua. Itu lah. Aku handak jadi orang nang barang itu terserah ikam lah. Pokoknya di sini pilihan ikam. Langkah ikam ini belum melangkah nih. Pilihannya jalannya 12 macam. Nah, kayak suku Yahudi jua 12. 12 macam. Pintu satu, pintu dua, pintu sampai 12. Nang mana ikam keluarnya handak? Di sini ikam melangkah. Nah, dari muda ini nang di situ aja lah. Jadi ikam tergantung ikam bisa-bisa memilih kawan. Saya bisa milih kawan. Bila bakawanan dunggala jar Guru Muhammad, dunggala tuju ikam. Bakawan nang naga, naga tuju ikam kena tuhanya. Jadi naga tuju. Ya, apalagi orang mangaji ini pilih bujur-bujur kawan. Bakawan orang nang mangaji jua lah. Ikam bakawan nang kada mangaji bisa, kecuali ikam membawa inya mangaji. Ada ini seorang mangaji bakawan kada mangaji malah umpat kada mangaji. Nah lah, jangan. Kawan tuh aur HP aja main game di tangan, jangan dikawani, kayaknya umpat jua lah. Dia kada mengawani pang guru ya. Orang nang mengawani ulun berarti seorang mulu akan. Nah. Bes. Atau itu aja. Ini syarat nih lah. Jadi kena aku nya handak jadi anu. Nah, cuman kada tahu kita beruntung apa kadanya Sarip lah. Jadi kena. Umpama pilihan ikam A, pilihan ikam A. Masuk ikam di pintu, ya anggap pedagang. Ya lah, bakawan ahli pedagang. Soalnya jadi pedagang. Rasakan ikam sekarang ini berada sudah di posisi di usia 45 tahun. Dengan ilmu perdagangan ikam. Berusaha sukses. Beduit. Oh, aku memilih bakawan ulama, berarti di 45 tahun aku jadi ulama. Rasakan itu. Aku bakawan lawan orang nang dunggala, nang naga, nang kada bapaidah hidupnya. Di usia 40 tahun, aku nang sekarang 15 tahun nih, ku rasakan ini jadi naga aku di usia 45 tahun. Nah, apa paidahnya? Di situ aja. Lincau ikam, nih lorong waktu nih, mesin waktu nang badahulu ikam lincau. Posisiakan diri ikam di situ. Nah, aku nih beilmu kada, beharta kada, ngapa kada. Asa kada mehirani lagi saku urang lawan aku. Nah, sebelum kita sampai badahulu ka situ, dengan adanya mesin waktu nang kita memperhitungkan tadi lah, lorong waktu tadi, pilih damini jangan salah, sampai salah langkah. Kada apa-apa, bakawan buhannya tu satumat-tumat kada apa-apa, Him ai. Kada apa-apa. Samamalaman. Artinya nang setengah jam duduk-duduk, mintai rokoknya gin ampih bulik pulang lah. Pak Sihab dahulu bakawan urang main game. Main game, main dom. Nah, dulu dom kada ada game. Umpat sidin, Sarip ai. Umpat sidin. Apa jam bamalaman sampai jam 1, jam 2 main dom aja. Guplah ya. Enam-enam jar. Jadi umpat ai sidin. Bulikan mangaji nih. Kitab disatang. Masih. Jadi umpat mangaji. Umpat mangaji aja, umpat bedom. Main sakali, dua putaran, dua putaran. Pas nang katiga putaran, kan baharu dulu lah, diambil sidin kartunya, di bawah lantai, dibuang sidin. Kurang. Nah, kurang ya dum-duman. Mau kada mau ampihakan. Kurang ya, Pak. Meraih muda. Yes. Haram kah ya? Ada jua. Kada haram jua. Selama iya, selama kada malalaikan kewajiban. Nah, wa huwa itu urang nang baidafat tu fi rutbati ma udifa ilaih, illal ismul mudhaf ila dhamir, kecuali isim yang baidafat kepada damir. Gulam baidafat ke damir, hu, gulamu hu. Nah, apa hukum? Fa innahu fi rutbatil alam, maka martabatnya itu turun martabat nang kedua. Kada kawa semartabat dengan domir. Kada kawa, turun setingkat. Wa yustasna mimma dzukir ismullahi ta'ala fa innahu alamun. Dikecualikan dari nang enam macam makrifah itu ada nama Allah Ta'ala, yaitu sebuah alamiyah, tapi wa huwa a'raful ma'arif bil ijma', paling makrifah dari segala makrifah-makrifah. Allah. Tapi isim alam, ya lah. Ar-Rahman, Ar-Rahim, isim alam. Tapi itu paling makrifah dari makrifah, mengalahkan damir. Terus, kemudian, nah, ini kena pasal merincikan daripada enam macam tadi, itulah mudmar, al-mudmar, wallahu a'lam bishawab.